Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapi syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas. Ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Cinquenta-cinco minutos na nakaligad sa alas 8 mayong gabi. Banwa mayong gabi sa atong mga listeners ka mga viewers. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo sa atong programa Iloilo Night Watch. Mabatian kita sa Iloilo Newsline kag sa platform sang Gimaras Newsline. Palihog like, share and follow. Ara nga mabalaan ninyo no kung mayara nga mga balita nga sama sumalang kita kag sa YouTube channel. Palihog man subscribe para man-notify ka mo kanang litan nga may mga nagakalahinab. Standby, Luzon, Visayas, Mindanao. Kayaran na sa atong alinya nga atong lokal pag-asa ang aton nga weather specialist. Palihog standby sa aton nga mga listeners kag mga viewers. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rolly Cuenca, sir, mayang gabi. Yes sir, may gabi sir no, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Itong latest weather update sa buong adlaw, Wednesday, October 2022. Sa karon no, padayon natin ginamonitor ang siya bagyong may uli natin inisyal na siplatan as abala sa 4 kayo na sang hapon, 180 kilometers. 45 kilometers per hour malapit sa sentro Pagastines nga up to 55 kilometers per hour. Nagaulag ini siya westward sa kadisigon 10 kilometers per hour. Base sa iyang outlook and intensity track and outlook, si bagyong may possible ini siya nga magafulag generally westward pakadto sa coastal sang Isabela or Aurora. Kag within the next 12 hours, possible mo siya nga mag-deteriorate o mag-china into isa na lamang sa remnant low. Samtang may isa kita ka low pressure area naman nung ginamonitor sa sulod sa ating Philippine Area of Responsibility. At sa blast stress kayo na sa hapon, ulit natin nyo siya na siplatan 650 kilometers west San Jose Occidental, Mindoro. Samtang padayon man natin nung gina-monitor ang bagyo sa ating Philippine Area of Responsibility, kira ini sa 1,925 kilometers east of northern Luzon at so alas 3 kayo na sang hapon. May maximum sustained wind siya nga 45 kilometers per hour sa gustiness nga up to 55 kilometers per hour. Nagahulag ni siya north-westward sa kadisigon nga 20 kilometers per hour. Ang ini nga bagyo nga tagwa sa aton far, possible din siya magsulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility by buwas October 13. Ang nga mga weather disturbance ay isa direktang epekto din sa atin sa Western Visayas. Gani maka-experience kita sa maayong panahon, maliban na lang kung kaisa sa mga partly magalumon tungtod sa magalumon nga kalangitan. Kag may mga isolated yung mga pagulan-ulan o pagpangilat kag pagpanag-uob, ilabi na gid hapon kag kagabihon, dilasing yung mga localized thunderstorm. Mahina tugtog kasarangan ng hangin dali na bagat na nakatungdan, ang magadalas ang makanay tugtog kasarangan yung mga pagbalod sa kadagatan. Para sa forecast range of temperature, yara kita sa 25 to 32 degrees Celsius. Aton adlaw, tunod alas 5:34, kag magabot na kini siya alas 5:39 buwas aga. Nagamon na itong latest to the update, palindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, sir, kung nali nga makasulod sa par, nagasulod sunod ini sa kaya
tropical depression Maymay, ano ning pangalan niya? Yes sir, kung magasulod din siya sa aton sir, pagkapangalan nato din siya sa domestic name nga Bagyong Neneng sir. Helen. Helen engineer Queen ka? Ano sir? Pardon sir? Helen. Neneng sir, Neneng. Nining. So anong posibilidad nga suyupon ni tropical depression Nining si tropical depression Maymay? Well, malayo ini sila sa isa kag isa sir, no? Malayo. Tang nagapalapit ini si Maymay sir sa kadutaan nagahina man ini siya kag possible nga matunaw na lamang. Ay si. Engineer Rolly Queen ka sir, madamo nga salamat kag maayong gabi. Yes sir, thank you kag mayang gabi man. Iloilo Newsline Weather Update. So duha ka tropical depression nagasunod. Ang ining informasyon nga dala sa lokal pag-asa ginadulong sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop na hamtang ini sa Isnard City proper sa tabok sang Iloilo Central Market ara lang sa kilid sang Los Filipinos Bakery. Pwede ka mo makakadto dira makatanaw sa mga bulak, no, kung kinanglan nyo para sa inyong mga okasyon, ilabi na ni sa undaso. Kadto ka mo da patigana na nga daan ka mo kay basi mawadaan ka mo. Ari ang number sang Pinang sa Flower Shop nga ginapanagihan ni Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme. Taga Gimaras man eh. 0920-825-6483. 0920-825-6483 o kung 0916-786-8896. 0916-786-8896. Pinang's Flower Shop. Mayo lang pagpamati sa kay Manay Alice. Diba? Nagakuti-kuti na da siya cellphone niya ba? Kay Nere Pelarco, mayad man nga pagpamati. Kay Dona Bilya Talaban. Kay Gingging Kanto sa Taridona. Kay Sir Bobby Villalobos sa Antique. Kay Cheng Claveria. Thank you so much. Kag sa mga drivers, conductor, sa mga taxi drivers. Thank you so much kay Sir Joseph Oiko. Kay Sir Radney Santarin, kay Kajente Santarin, mayang gabi man. Kay Ma'am Kajente, kay Sir Edgar, kay Sir Edgar, no, mayang gabi man. Dira kay Sir Kasamayo, mayang gabi. Sir Joel Kajente, mayang gabi. Kay Sir Fred, sa Finance, ang Valya Card Transit Incorporated, mayang gabi sa inyong atanan. Kay Admin Officer kay Ma'am Rosales, no? Kay sa iya assistant na mayang gabi, kay Ma'am Sheila Villarosa, kay Dr. Romicilio mayang gabi. Thank you so much sa inyong pagpamati sa mga gwardiya. Thank you so much. Ginadulong man sa inyo sang Cindy Sandy Store. Ang Cindy Sandy Store, wholesaler ni ka-retailer, namtang sa Rizal Palapala, Uno City proper. Nagabaligya man sa mga kinanglanong sulod balay, chicherias, mga soft drinks, subong daw limitado gid. Kag mailim nun, kadtuin nyo lang dira ang Cindy Sandy Store. Vitron Animal Clinic, nahamtang naman sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Mapakadto ka Santa Teresa, yara sa left side sa unahan lang sa transmitter sa People's Television. Kadtuin nyo lang da paliyog, magpabulong ka mo sa mga sapat nyo, samtang ka pa immunize ka mo, mahaw ka mo daw kung pangapi sa RNL Store ni ng ating Galia. Ang inang Vitron Animal Clinic, ginapanagyan ni Doc Ronnie Galia, no? Hindi mo magkadto sa ibanda nga mga clinic da nga wala sang official nga doktor. Kaya base bla sa laliga na nila, praktisan nila, ido nyo kag mapatay, ay sus, hinulsulan nyo. 3 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aton nga mga headlines. Senator Laila de Lima, nagpahayag nga kung pwede makagamit siya sa mga cellphone la, maka-call man la, no?
para man nga malingaw-lingaw yaman iyang kahimtangan galing ina kuno nga kahimmuan nga paglisensya sa judiciary suno sa kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Sa dugang pagid nga balita, nagpanugyan si Secretary Abalos nga kung mahimo gamiton ni Senator Laila de Lima ang gingamit sa tuanay nga Roms Nanday Estrada, Jinggoy Estrada, kag sa Senator Ramon Revilla na kaya raman na sa Philippine National Police Custodial Center Camp Crame. Ti pwede man nato may dito siya magpa-confine o kung magpa-wayway magpayo-ayo siya pwede man dito sa mga rooms na Anday Estrada Carevilla nga ginbayaan la kay tigwa na sila, senador naman sila subong na kay nagpapili naman nga tapos nga na-acquit man to sila sa ilang kaso, no? So balik sila sa pagpangalagad niya kung mahimo dito na si Senator Laila de Lima. 5 minutos na nakaligad sa alas 9, President BBM nagpadulong naman sa Singapore, no? Kagay na gindiskusyonan ini sa Senado kung anong pagtawag sini, official or partly personal ang pagpadulong ni President Ferdinand Marcos Jr. Gin-evaluate ini, ginistoryahan, no? Ang nasambit nga trip ni BBM sa Singapore. Gintalakay ini hasta si Senator Coco Pimentel nagtalakay man ini kag dito nga kay may invitation halin sa Prime Minister sa Singapore ti makabig ina nga official trip suno sa kay Senator Pimentel. Samtang Senator Raffy Tulfo nagpa-propose ang scholarship, na full scholarship sa mga nursing students ang eskwela sa mga universidad, colleges and universities. Kung mahimo, i-full scholars ini sila, provided nga magserbisyo sila sa aton kuno nga country after nga makagraduate sila sa ilang kurso. Hindi sila pinalumbaan ay gwadason sa pungsod kag didto magapangalagad sa iban nga nasyon, no, sa mga nagkalain-lain nga mga hospital. Dito no kay Senator Raffy Tulfo nga dapat nga i-full scholar ini ang mga nagakuha nursing sa mga universities and colleges para man nga magapabilin sila sa aton pungsod, no? Nga mapilitan silang pabilin nanay kay dugay-dugay way na sa mga nursing o kung sa mga nurses naton wala na, medical staff naton wala na kay nga dito na sa iban nga pungsod. Ang ining informasyon ginadolong man sa inyo sa Eager Farm sa Barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm, barato ka priska. Pwede ka mo kakontak dira sa kay Jose o kung sa kay William Lagman. Aring ilang landline 523-0039. 523-0039 o kung 0947-8564729. Itlog sa Eager Farm sa Balibagan Este, Santa Barbara, affordable katama. Kag sa dugang pangabalita, Senator Robin Padilla nagpaayag nga hatagan man sa pagtamod ni ang mga IPSO, mangin presentable man abing ilang pagpangabuhi, nga hindi siling mangin napulubi sila, mga kayo na lang. So talupang doon man dapat kuno sang gobyerno ang hindi nga mga tawo lakip na di ang mga badyaw lang nga ng mga mutsingo na nagatakbil sa salakyan. Kung hindi ka magatagbaw may ato to yung pasensya sa atong matagpalamati dublaan niya pa kayo bla. Nan. So dapat nuno nga may-ari ini nga ahensya sang gobyerno nga focus kag hatagan ini sila sang pagtamod, no, hindi pag ihig kag para man nga mangin maayo ang ilang kahiwatan sa sining nga Disyembre among Christmas.
Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers kag pasiplatan taman karon ang parte naman sa natabo nga shooting incident sa istansya nga ginkamatay sang 3 tanan ka mga pamatanon. Ano natapos na ang investigation sa Special Investigation Task Group. May natumod na nga suspect o kung mga sospetsado, anong matudtuod nga ang gulo. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups.
City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Open. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many Grocery. Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This 6th agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues
through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Minutos na nakaligad sa alas 9. Ayan man nga pagpamati kay Lynn Brasa. Kay Bing da, maying gabi. Musta ka na? Sa iban pa nato mga listeners kay Gamay Cabizon sa pamilya Diaz. Mga kabataan ni Nong Jose Diaz da sa Nueva Ecija. Kumusta na kamutanan? Kabay pa nga okay lang ang moderatan ng tanan ha? Maayo man nga pamati kay Rani Boy Hardinaso.
Miss Seribo Ubay, no? Mayong gabi. Salamat sa mga katapos sa media nga nagatanaw man diri sa ato nga pagpangalaga. Ipabati ta sa inyo ang parte sini sa ginpabutyag ni Secretary Benjamin Abalos Jr. nga dapat hatagan man sa gamay nga consideration si former Senator Laila de Lima bangod nga ara pa siya sa hindi maayo nga kondisyon. Pero ang makahambal lang sini, ang makagrant kung ini siya pagatagan sang tinion o kon pribiliyo nga makakontak kung sino dira makilala niya, makagamit sang cellphone o kung temporary abi nga ibutan lang siya sa ila dito nga lugar, no? Iti subong confine siya sa isa ka hospital. Gindugang pa ni Secretary Abalos instead nga dito sa hospital siya magatiner, kung mahimo dira na lang sa room sanday former o kanday Senator Jinggoy Estrada kag Senator Ramon Revilla kay nakaagi man sila priso dito sa Custodial Center sa PNP sa Campo Crame. Yari si Secretary Abalos. Well, yes, no. Basically, it's a judicial thing, no. It's not of the executive, no. Pero ako, I could just sa isang kasing detainee, malaking bagay yung furlough eh. Remember before, my dad was also incarcerated, no. Yes. Almost 1 year. Sa amin, every one day, maski one day lang, maghihiring, makita lang namin sa labas, parang sasakay ka lang na sasakyan, masaya ka na eh, no? I mean, mahirap talaga. So I could just understand itong furlough na ito. But again, I would like to reiterate, it's for our judicial system, no? For them to decide on that. Yeah. And speaking about your dad, di ba, sabi mo nga, parang nung panahon na Justice Secretary de Lima nang ma-incarcerate ang dad mo, di ba, sir? Yeah, well, nangyayari naman yun, no? I think my dad was incarcerated for close to 8 months at that time. Talagang mahirap kasi kaming pamilya, halos everyday, nandun kami, including Christmas, sa mami ko, para nakakulong na rin. Always visiting my dad, no? Kaya nung nakita ko si Senator De Lima, parang bumalik nung nakakulong din ang daddy ko eh. Medyo talagang ano rin ako, na tinamaan ng puso ko. Gusto kong akapin, buti hindi ko naakap. Yung pala may COVID pala ako. Medyo nagpasabi kagabi yung kanyang abogado that they're going to rethink of our offer for her to, if she wants another facility within the compound itself, no? Sabi nila, baka raw tignan daw nila, no, yung isang ibang facility. Kasi alam mo, Marichu, ang concern kasi ng presidente rito, hindi lang of course kay Senator De Lima, but sa lahat, no, including Senator, is that it's a very traumatic experience yung nangyari. Siyempre, maski tapos na yan, baka mamaya nabivisualize mo yung nangyari at habang andun ka sa room mo, no? So, para may peace of mind siya na talagang safe siya at hindi mangyari, within the compound, merong ibang mga facilities na pwede. Kasi meron pang 2 rooms doon, yung dating room ni Senator Jinggoy Estrada at saka yung kay Senator Revilla, no? So, pwede namin palinis, paayos, kasi ngayon parang quarters ng SAP eh. Oo. Okay. We could offer those. Nabatian si Secretary Benjamin Abalos Jr. sa DILG. Yan sindihan taman na kay tatay ako no sa una kagiman nga priso mo. Daw kada semana o kada adlaw dito man sila. Ginaunungan nila tos tataya. Si mama ay upo dyan. Ladto man to sila. May mga special occasion. Dito man sila. Tindihan na ang kay Secretary De Lima. Galing kay may mga ginakabalakan man ng presidente. Kay base lang magsiling silang iban nga mayara nga ginapaboran
no, si Secretary o kon Senator Laila de Lima ginapaboran. How about yung iban nga mga priso nga mga ordinary nga mga tawo, no, mga ultimo to, hindi mo man paghatagan man sa pagtamod. Ang imo nga pag-treat pareho man bala sa kay Senator Laila de Lima, no? So mabudlay sa part sa nga presidente. So daw hindi ini mag-grant ang ginagahambal nga forlo, no, nga pag after sa nga hostage taking may ara nga daw nabatyagan siya nga lain naman nga kung daw ginakibang siya, no, kung may mo liwa-liwa siya o kung dito lang siya sa ilang balay, no, daw amo na be. So daw hindi ina mag-grant sa judiciary. Ilabi na sa korte. 30 minutos na nakaligad sa alas 9. Kagining informasyon ginadulong man sinyo sa ang Panoy Barbershop. Ang Panoy Barbershop nahamtang ini sa Poblacion Molo, siyudad sang Iloilo. Ginapanagiyahan ni Panoy Maloto. Graphics Innovative Mind nga nahamtang man sa Barangay Katilingban Molo, siyudad sang Iloilo. Ginapanagiyahan ni Sir Manny John Sanoy. Nagapangubra sa mga tarpaulins kag mga souvenirs. Pwede ka mo kadto dira sa Graphics Innovative Mind. Hindi mo makalipat kung mag-order ka mo sa mga isda nga mga priska ara sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo sa pwesto lang na dani ni Jimatupas. Kadtuin nyo lang palihog, pwede man ka mo maka-order sa mga pagkaon nga mga manamit para sa inyong mga pagatipon-tipunan, no? Kadtuin nyo lang da si Niji Matupas sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo. 31 minutos na nakaligad sa alas 9. May pabati ta sa inyo si Senator Rafi Tolfo. Kaya nagpropose siya nga dapat ihatag ang full scholarship sa mga nursing students. Ang kondisyon nga hindi sila magwa sa pungsod kung ninali nga makagraduate na sila sa college o universities. Yari si Senator Rafi Tolfo. Sorry sir, if I may interrupt. How about yung mag-offer po kayo ng full scholarship program sa mga nurses sa mga iba't ibang eskwelahan, mga probinsya, full scholarship po. Yeah. And then nandun yung conditions na kapag ikaw na-graduate, you must serve at least 4 to 5 years bilang nurse dito sa ating bansa. After na-serve ng 5 years, it's up to you kung gusto nga pumunta ng mag-abroad. Pero for the meantime, dapat magsilbi ka muna ng 5 taon dito. And then if you keep doing that cycle, at least mami-maintain natin ang maraming nurses sa ating mga hospital. That was actually floated during the Congress hearing. One of the Congresswoman proposed, why should we not impose some ban sa mga lumalabas and use that money as scholarship and support to the nursing program? Why not? Do we need legislation for that? Yes. If you need legislation for that, I, for one, will support that as a legislation pertaining to that para kung ito'y makatulong yung mass exodus, if you will, ng ating mga nurses papuntang abroad, then I will. And I suppose a committee chair sa health would support also legislation tungkol dun sa pinag-usapan namin ngayon, Mr. Chair, yung bang full scholarship program sa mga nurses natin dito sa Pilipinas, and then magkakaroon ng ban na at least for the next 5 years pagka-graduate mo, pag nakuha mo yung lisensya mo, hindi ka muna pwedeng lumabas. After that 5 years na nag-expire, so pwede ka na pumunta na abroad kung gusto mo. And then yung susunod na batch, yun ang sasalo doon. That way, mamimaintain natin yung number of nurses required. Mayo man nga proposal, no? Ang importante nga mapasakasakaan man sweldo sa aton nga mga medical workers. Kaya kung kisa daw pinangayo man. Parang mapilitan sila nga magapabilin dire, no, sa pungsod sa Pinas. Hindi sila maguluwa. Kaya kung tanawon mo, ay daw sinsilyo lang ding sweldo nila ikumpara sa iban. No, ikumpara sa iban tong pungsod. Ang mga nurses naton nga halin diri dito sa iban pungsod ginapanginpuslan sang iban. Sila nga ginapanginpuslan nga magtrabaho to sa ila
aton diriya pabayan naton. So mas maayo man kanta hatagan sa scholarship. Tapos mag-graduate na sila pa ubrahon sa ospital. Galing kay titanwan nyo bla. Sa mga ospital subong bisan mag OJT ka lang, mabayad ka pa. Hindi bla? No, kwarta lang bla. Di kabay pa tani nga matalupangod ini sa mayo sa aton gobyerno. Kag kabay pa nga madayon ini ang tinutuyo sa mga leaders man natong iba nga may maayo nga pananawan parte sa mga palabuton sa mga nurses naton nga kalabanan gid sila nagagwa sa pungsod. 34 minutos na nakaligad sa alas 9 kag ginadolong sa inyo sa Wheels kag subong man More Power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost, and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers.
We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us work together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bangod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahaptang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na! Sa Inadulong man sa inyo sa load lift trading and services. Isa kada kong construction firm nga nagapangobra sa mga balay, mga mansions o kung mga supermarkets. Pwede ka mo man makapadisenyo siya Nasa kay General Joey Diaz, so kung pwede ninyong makontak sila sa ila opisina sa Block 5 Hills San Francisco, Homes Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. O kung ma-text nyo si General Joey Diaz sa iyang number, sa iyang number 0939-812-6336, 0939-812-6336. O kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Sa aton nga mga listeners, kaga mga viewers, ang SITG daw ga plano itong mag-file ko nung isang kaso batok sa suspect o kung mga sospechado nga nagpatay kanday GP Busque, kanday Floyd Fernandez, kakain Mark Libaw. Ti mapasaka na kuno sila isang kaso. Ang pamangkot mayara lang
dako nga balasihan, pwede mapasakahan na sang kaso, pwede makonvict ang mga sospetsado. Basibla kanana, puro lang tang circumstantial evidence nga hindi man mabakod bla. Hindi man nahiyan labugay na, hindi man nahiyan nga pawala na. Siguraduhan nyo na, hindi palumbanay nga. Ay, ang importante nga siguro ang kaso, hindi nga siya pawala nga pag-file sang kaso, budlay na. Hindi nyo na pabalik pang kaso kung nali. Dapat na wala sang full guy na nga matabo. Kagkabay pa nga masiguro gid zero in gibla, no? Ang pag-file sang kaso. Kay para man nga mabalaan sang mga tao nga nagatrabaho gid magaling atong pulis. By the way, bago na ang provincial director sang IPPO si Colonel Noel Alinio. Ini siya ang concurrent chief sang Arto Division. Halin ini sa Manila Police District na Senior Officers of the Year. Senior Officers of the Year ni siya. Nga police, ti kabay patani nga matapna na mga kriminalidad sa probinsya sang Iloilo. Tanan nga mga illegal matapna na. Illegal drugs, illegal gambling, illegal cattle rustling, kagiban pa no, nga mga nagakalainabo sa probinsya. Sa pagpungko ni Keralinyo, ti damo ang nagataas no, damo ang nagatanaw si iya nga kabay pa nga masolbar ang ining kaso, ilabi na ang pagtiro patay sa 3 tanan ka mga pamatanon sa istansya Iloilo. Kabay patani ka matapna naman ang illegal drugs. No, periodan na ini kasi nagdigad tahaw-tahaw na ini. Karonara naman balik naman haw. So kung hindi ni pagtutukan sa atong mga pulis, hindi nila seryosohon, mabutang kita sa alang-alang. Kung may arada pulis nga involved o kung ng protector, adakpan nyo, pareho to bla sa Master Sergeant to bla sa Metro Manila, siya ang assigned sa Drug Enforcement Group, awardee pa siya, no? Nga mayad sa gali-gali, ginataga niya accomplishment ang iya kaugalingon. Di siyang ginatudlo tong isa man sa mga nagaduso, nagabaligya sa illegal drugs, may na-recover nga 2 kilos ang shabu mo. Ang mga kumungo nakuha tanan to, mga 990 kilos nga sa suspected shabu. Dason siya, assigned pa sa Drug Enforcement Group, ginahawardan pa siya. So posible, ang pag-award siya to, bangod sa mga accomplishment niya, siya man na naghahatag sa mga accomplishment sa iya kaugalingon, hindi gani makontakto sa mga kanya to, mga kuging, prepara ka, dakpunta ka pa, prepara lang tagaling, piyansahan lang, ikaw. Mga muna bla, mga estilo bla, dugay na, may-ari na di sa una nga ranggoya, major kag kapitan. Ila kaugalingon, natagan nila sa accomplishment, para matawo, believe kuno abi sila, pero sa likod sila gali gapalapta. King isa to, naamot yung nagretiro lang to, o kung kahit daw nadimoto siya, amigo naman to, imu-imuan niya pa yung kaso, pailan sa kaso, timan na 1 rank lower siya. Tapos, ang isa man to, naghimu-imo man, gali siya man ang nagahimo sang katuntuhan, hasta to nga may, parentes ang isa ka Congressman Negros, pangbilin-bilin nilang din, preso, ang uli, dabalan siya, gali ang leader man sang drug personality sa Negros. Mako mo na. Mga mo ng mga tao, hindi pagpatugayon serbisyo, i-dismiss na yun Damo nga mga estilo nila mo.
Kag kung mayara man diri subong nga protector, kamo nga mapulis na tutudan nyo. Kung mayara da nga mga kabaro nyo, nga amo mismo gapalapta sa illegal drugs, amo mismo sa likod sa mga durugista, dala saan ninyo? Hindi ta gusto nga mayara kita nga salot sa susyudad, no? Mayara dira nga sa lawayon, tigi na limpyuhan nyo man bala rank nyo, limpyuhin nyo na lang sang tudtuod. Hindi nyo na pagpadugaya nga magapabilin pa na sa serbisyo ang ina nga pulis nga protector o kon amo nagapalapta sa illegal drugs o kon nagapanguha sa nga drug money para sa iya nga boss, no? Siyang gapangulikta, dala saan nyo na lang, dakpan nyo lang sa mas temprano. Kung may nabalaan ka mo da, bagay, may kilalahi man ka muna tanan, kung sino si Amuni, si Amuni ho, sino nga pulis niyang tulisan, sinong pulis ni nga mayad, no? Sinong pulis ni nga nagahumlad palad, nga nagapangayo sang drug protection sa iban nga mga drug personalities. Kay Sir Hannibal Plana, kay Mami Prel Plana, mayang gabi, kay Lani, kag sa iban pa nilang mga kubdana, mayang gabi sa inyo tanan. Sa Class 8 sa Manapla National High School, thank you so much sa dekada 90 sa mga St. Joseph School. Ihas diso San Miguel Hordang Gimara sa pagpamundit-det Sikyo. Mayang gabi. Kay Doc Marilyn Garmay, mayang gabi. Garmay Gaitan. Ay Doc Galion, Doc Berlin, mayong gabi sa inyo. Ay classmate Attorney Sam Paguntalan, ay panotaryo ka mo, dira siya, may kaso ka mo kay partner Sam, kay attorney. Hindi na nila mamarotan, marot-marot na nangadaan, kagi pas media nga dana. Daw sila pa ba? Kagi man na tambay dana. Hindi nyo na mamarotan. Amo na nga kung sino dang mapabulig. Ang itabogado, si Atty. Sam Paguntalan. Kasi may mga insidente sa inyong lugar, paliw lang chat diri sa Iloilo Newsline. Sa tanan-tanan nga nagapamati sa kay Jima kag Kadoy Kabalonga, Pamilya Bautista La Pascua Ginye sa Pamilya Londonyo. Mayong gabi. Sa kay Jutay Abilia, may palabuto niya nga to ang barangay si iyan mayad ni nga magpadala sa barangay. Dibla Jutay. Pag sa iban pa dira nga nagamonitor, thank you so much. Opo na kay Toto Boy Chef Kagnaw na MJ nga atong technical partners. Ini ang inyo alagad Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.